Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уабзиақәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ԥхынгәы 30 рзы усутә визитла Москва даҭааит. Урыстәыла аҳҭнықалақь аҿы Аԥсны Ахада имҩаԥигараны дыҟоуп аиԥыларақәа жәпакы. Абри атәы аанацҳауеит Аҳәынҭқарра Ахада ипресс-маҵзура. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынбеи Аԥсни Урыстәыла ахаҭарнак Алексеи Двинянини еиԥылеит. Ирлацәажәеит Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьа азҵаатәқәа. Хаҭала иазааҭгылеит Аԥсны ауааԥсыра Урыстәыла атәылауаҩра рыҭара азҵаара. Аԥыза-министр Александр Анқәаб дырԥылеит Урыстәылатәи афинанстә цхыраара хықәкылатәи ахархәаразы аусутә гәыԥ алахәылацәа. Аусутә гәыԥ анапхгаҩы, аекономикатә ҿиара аминистрра апрограмма ҷыдақәеи апроектқәеи рдепартамент аиҳабы Алексеи Сухов иазгәеиҭеит Аԥснытәи рколлегацәеи дареи русеицура маншәаланы ишымҩаԥысуа. Уи ҭабуп ҳәа иеиҳәеит аԥсуа ган иаанарԥшуа ақәцаракразы. Иара убас Сухов иазгәеиҭеит Урыстәылатәи агәыԥ Аԥсны аусура ишацнаҵо нанҳәа мза 7-нӡа. Аԥыза-министр Александр Анқәаб Урыстәылатәи аделегациа алахәылацәа агәра диргеит аԥсуа ган шазыхиоу иаарту аусеицура. Аиҳабыра рхада инаҵшьны иазгәеиҭеит ҩтәылак русбарҭақәа ҳәоу еиқәшәылатәи русеицура аринахысгьы алҵшәа бзиақәа аанашьҭырц шалшо. Аԥыза-министр Александр Анқәаб Урыстәылатәи Афедерациа атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Иунусбек Евкуров имшира идиныҳәалеит. Шәара шәусура зегьы ҿырԥшыгоуп, арбџьармчқәа рҟны шәмаҵзура, иара убас Чечентәыла хадас шәаныҟазгьы аԥсадгьыл аҭахрақәа шәрызҿлымҳан. Аҳаҭыр ду ақәҵара ахәҭоуп лымкаала аиашьаратә республика Аԥсны шәазыҟазаашьазы. Шәара Аԥсны шәеицырдыруеит, агәра ганы сыҟоуп ишәымоу азыҟаҵара ҳаракы, аԥышәа ду, иара убас агәамч ԥхьаҟатәи шәхықәкқәа рынагӡара алдыршап ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Атәыла ауааԥсыра акоронавирустә инфекциа рацәыхьчаразы акоординациатә штаб адырра злаҟанаҵо ала, аҵыхәтәантәи уахыки ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 93-ҩык атәылауаа ауааԥсыра. Урҭ рахьтә 10-ҩык акоронавирус рцәа иалоуп. Акоординациатә штаб аусзуҩцәа аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит аҵыхәтәантәи аамҭазы урҭ рааигәа иҟаз ауааԥсыра рыҭҵааразы. Уажәазы Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭаҿы 14-ҩык акоронавирус змоу ауааԥсыра, 30-ҩык ахыԥхьакырҭаҿы иҟоуп. Аҟәатәи аҩбатәи аклиникатә хәышәтәырҭа акардиологиатә ҟәша аркра инамаданы, ирҭаауа ачымазцәа ԥхынгәымза 31 инаркны ацхыраара рыҭахоит ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы. Абри атәы аанацҳауеит атәыла агәабзиарахьчара аминистрра апресс-маҵзура. Егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Асоциал-економикатә ҭҵаарақәа рцентр иацнаҵоит аҭҵаарадырратә семинарқәа рымҩаԥгара. Уажәтәи аиԥылара азкын агәабзиарахьчара азҵаарақәа. Асеминар мҩаԥысит Зураб Ачба ихьӡ зху адунеиқәымчрада ацентр аҿы. Ажәабжьы иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Агәабзиарахьчара ихадоу хырхарҭоуп аҳәынҭқарраҿы, избан акәзар, амилаҭ ргәабзиара ауп атәыла адемографиатә шәарҭадара ԥызҵо. Аҭҵаарадыррақәа изларҳәо ала, ауааԥсыра ргәабзиареи иара агәабзиарахьчара ахаҭа апроблемақәеи ртәы зҳәо арбагақәа иреиуоуп асанитар-епидемиологиатә ҭагылазаашьа, амедицинатә цхыраара ауаа рыҭара, ахәышәтәырҭақәа рҭагылазаашьа уҳәа егьырҭгьы. Ауаҩытәыҩса игәабзиарахьчара, ари ҳәарас иаҭахузеи, иаҭахуп инарҭбааны азнеира, инарҭбааны аҭҵаара, инарҭбаау аполитика. Аполитика ҳамазароуп ауаҩԥсы игәабзиара ашәарҭа аҟынтәи дзыхьчо. Уи иаҭахуп, ҳәарас иаҭахузеи, ахәышәтәырҭақәа, уи иаҭахуп ахәшәқәа, уи даҭахуп аҳақьым, уи даҭахуп аҳақьым ицхраауа, аспециалист, занааҭ змоу, аха уи иаҭахуп иақәнагахо ауаҩы ихымҩаԥгашьа, иԥсҭазаашьа, аҩны дышыҟоу, адәахьы дышыҟоу, дызҿу, иҟаиҵо, иифо, иижәуа, ишәиҵо, режимс имоу, иахьа ҳазҭагылоу аԥсҭазаараҟны убырҭқәа зегьы ирызхәыцтәуп. Асеминар аҿы излацәажәоз азҵаарақәа ҳтәылаҿы акыр актуалра зҵоу роуп. Урҭ акоронавирус иазкын. Убас аспециалистцәа иазгәарҭеит Аԥсны агәабзиарахьчара аусзуҩцәа ачымазара аҿкы зцәа иаланы ишьақәдыргыло ауааԥсыра рыхәшәтәразы иахәҭоу зегьы аҟаҵара ишаҿу. Иҳәан иара убас ҳтәылауаа излауа ала, рхи рааигәара иҟоу рҭынхацәеи ргәабзиара иазхәыцлар шакәу. Ачара дуқәа ҳарҟәаҵит, уигьы культуратә знеишьоуп, уигьы ажәлар еилыркааит, аԥсхәра дуқәагьы рҟәаҵит, уигьы иаҭахны иԥхьаӡоуп, аха иаҳа имаҷ-маҷны арҭ ацифрақәа ҳдырбо ҳалагеит. Аҳәааҿ азҵаара ақәгылоуп, еиуеиԥшым, иадыркрыма, иаадыртрыма, арагьы агәаанагара рҽеиҩыршеит, аха процентла иуҳәозар, уи изҳәо иаҳа имаҷуп. Сара сахьнеилакгьы ирҳәо, абааԥс, аҳәаа адмыркаат, аҳәаа адмырҭаат, егьит ҳәа. Нас абизнес, економикатә зҵаара уигьы аԥыжәара амоуп. Иахьа зарплатак зауа, тәанчара иҟан, уалфахәык зауагьы еиҳа рыԥсҭазаара даҽакала иҟоуп, уигьы нас иаҳԥеиԥшу ҳаздырӡом, наҟ-наҟ абиуџьет уашәшәыроуп. Уигьы ас изыҟалазеи ҳәа аҳәара уадаҩуп, иалшо ҟарҵоит аҳәынҭқарраҿы, аха ари аҩыза аҭагылазаашьа аԥҵара, абри аҩыза амомент ахцәажәара даара иуадаҩуп. Иахьа ҳтәылаҿы иҟоу аҭагылазаашьа еилкаазаргьы, даҽа зҵаароуп уаҵәы уи зеиԥшрахо, ачымазара аҿкы еиҳа аларҵәара иур, аԥкрақәа рықәныҟәара хымԥадатәихар, ҳажәлар фатәылеи жәтәылеи реиқәыршәара азҵаара акыр изызхәыцтәу ауп ҳәа азгәаҭан аиԥылараҿы. Наҟ-наҟ иаҳԥеиԥшу ҳаздырӡом, амлакрахь еихоума, егьиуама, уи аганахьала анхацәа иҟарҵаз рацәаӡоуп, иҟарҵаз рацәаӡоуп, ауҭрахь имнеиуаз, зқьамҭақәа нзыжьыз, иазыхынҳәыз рацәоуп. Анаҩсан ара исҳәарц исҭаху, прогноз ҟаҵоуп, аха шаҟа иҟаҵозеи, иаҳҳәап, аҩнатәара рықәшәара ажәлар, аӡын иаадрыхуа ҟамлар, иҳамои, абарҭ ҳрыцхраартә еиԥш, зхы иацхрааз дацхрааит, аха излымшо шаҟаҩ ҳамада, убарҭ рмаҵура аҳәынҭқарра иалшома, иалымшома, абарҭ ацифрақәа ԥхьаӡазароуп. Убри аҟынтәи иҳамоу, дасу зцатәу ажәлар ирымоу аиҩшара изақәшәом абри аҩыза аҭагылазаашьаҿ, избанзар, ари аҩыза аҭагылазаашьа аиҿагыларахь инанагар ҟалоит, конфликтқәак асоциалтә азцәырҵыр ҟалоит, економикатә зҵаарақәа рҿы нас ари ицәырнамгар ҟалаӡом. Аԥсны Ахада Иусбарҭа анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба иазгәеиҭеит Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аартразы ҳтәыла анапхгара аусурақәа шымҩаԥырго, аха уи азҵаара аҩганкгьы еиқәшаҳаҭны ирыӡбар шакәу. Убри аан хадара злоу акы акәны ишыҟоу ауааԥсыра ргәабзиара ашәарҭадара. Урыстәылатәи рколлегацәа ирыдыркылараны иҟоу аӡбамҭа нанҳәа акынӡа ирҳәар шакәу, уи зеиԥшрахо атәы макьана ишеилкаам. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Нанҳәа мзакы инаркны ҳтәылауаа аԥсуеи аурыстәи ачахәқәа роулоит напынҵа абанкқәа ркассақәа рҿы. Ахсаалагақәа рахь аԥара ахыԥхьаӡалара аамҭала иаанкылахоит. Апандемиа аамҭазы ауааԥсыра рзы иманшәалам аӡбамҭа адкылара зыхҟьазеи? Иара убас егьырҭ аԥсахрақәа ирызкуп Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Абанктә хсаалага аԥра аԥара нҭалеит, атәанчаҩы ианиҭаху аамҭазы днеит, иҭигеит. Ари маншәалоуп жәаҳәарада. Ҳтәылаҿгьы уи аларҵәара амоуп. Нанҳәа мзакы инаркны аԥсуеи аурыси атәанчахәы ахсаалагақәа рхыԥхьаӡалара аанкылахоит. Зегь зыхҟьо, азакәан иқәымныҟәаӡакәа зыԥсҭазаара иалҵхьоу атәанчаҩцәа рыхьӡала урҭ рыуацәа аԥара амырхуа иалагеит. 17 миллион инреиҳаны убас иргахьеит, иахьа ишьақәыргылоу ала, есымзагьы иацлоит уи. Убри аҟынтәи иахьа убри аҭагылазаашьа, уаҩԥсы данԥслак иаамышьҭахь иамрымхларц, иҳаӡбеит убри аҩыза аҭагылазаашьа ҟаҳҵарц, атәанчахәы ихаҭа ипаспорт иманы, карточка иманы, акассаҿы днеины убра иамихларатәы иоураны иҟоу атәанчахәы. Еилаҳкаауеит, ауаа ирзыманшәалахаӡом, избанзар, абанкомат аҿы ианамырхуаз, уи уахгьы-ҽынгьы ианырҭаху, иахырҭаху инеины иамырхыр ҟалон, аха иахьатәи аҭагылазаашьа уи акассаҿы днеироуп, акассаҿы иамихроуп. Убри азыҳәан ҳарҭ аҭамзаарагьы шьҭаҳҵоит, аха еилкааны иазнеирц аҳәарагьы ҟаҳҵоит. Ари аҩыза аилагарақәа аҭыԥ шрымаз аанарԥшит Урыстәылатәи атәанчаратә фонд. Аԥсны асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистрра рҿаԥхьа иқәдыргылеит ари азҵаара аӡбаразы. Ари аҭагылазаашьа иахьа иҳамоу зыхҟьаз убри ауп, раԥхьа иргыланы аурыс тәанчахә фонд ҳаԥхьа иқәнаргылеит азҵаара, абри аҭагылазаашьа ҳаӡбарц, иара ҳзымӡбаргьы, атәанчаҩцәа ртәанчахәы Аԥсныҟа имаауа, Урыстәыла ицаны иамархаларатәы абри изы аҭагылазаашьа ҟалар ҟалон. Уи ҟалашьа амаӡам, убри аҟынтәи еиҳа изламариоу амҩала ҳдәықәлт. Ақалақьқәа абанкоматқәа рҿы акәымкәа, акассақәа рҿы иамырхлоит, иқәгылоу ауаа рхыԥхьаӡара духар, инацҵо акассақәагьы ҟалоит. Ҳазҭало амза инаркны, ԥаса еиԥш раионла напынҵа аԥара рзыршалоит. Ақыҭақәа рҿы, иахьа Очамчыра араион, Гәдоуҭа араион ус иҟоуп, ақыҭақәа рҿы машьынала иҩаганы аусзуҩцәа убра ишаны атәанчахәы рырҭоит. Убри аҭагылазаашьа аанхоит, ус иҟазаауеит. Амала, уажә ишысҳәаз еиԥш, графикла иҟалоит, қәра-қәрала, абарҭ рызегьы изоураны иҟоу рҿы аԥара анынарышьҭлак, убри ашьҭахь амашьына ҩеины, нас измауц ишаны ирырҭо убас иҟалоит. Атәанчахәы аҭара амшқәа рҿы иҟалаз аԥсахрақәа инарықәыршәаны, есымза арыцхә 17 инаркны инеибеиԥшны, раионцыԥхьаӡа атәанчахәы ашара иалагоит, аха мышкы зегьы еицроуӡом. Акассақәа рҿы атәанчахәы ашәара ианалаго, иӷәӷәаны аочередқәа ҟамларц азыҳәаны, ауаа еилахаратәы иҟамларц азыҳәаны иӡбуп аграфик. Убри аграфик уажәы ишыҟоу акәымкәа, даҽакала иҟалоит. Реиҳа ақәра змоу, 40-тәи ашықәс аҟынӡа ииз, урҭ аԥхьа роура иалагоит, иаҳҳәап, 17, амза 17 инаркны, даҽа хымш раамышьҭахь 41, 47 шықәса рыбжьара ииз, даҽа хымш раамышьҭахь 48, 53, анаҩс, урҭ раамышьҭахь иаанхаз зегьы. Абраҟагьы ицәырҵуеит даҽа зҵааракгьы, излымшо анотариалтә конторақәа рҿы рыуацәа рыхьӡала иҟарҵароуп рыгәра шырго атәы зҳәо адокументқәа. Ибжьало аԥсшьаратә мшқәа инарықәыршәаны аграфик аҽаԥсахлар ауеит, аԥсахрақәа зну аинформациа кыдзаауеит атәанчахәы ахьроуа аҭыԥқәа рҿы. Атәанчахәы ашара аамҭа иҿыцу аԥсахрақәа инарықәыршәаны 15 мш иадхалар ҟалоит. Ас еиԥш иҟоу аԥсахрақәа ҿҳәарас ирымоу макьана ишьақәыргылаӡам. Атәанчаҩцәа рзы иманшәалам аҭагылазаашьа аԥҵара зыхҟьаз азакәан еилазгаз ауаа рсиа еиқәыршәаны апрокуратураҿы ишьҭоуп. Аҵыхәтәаны иумҳәар залшом, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы ауаҩы иԥсҭазаара даналҵлак, уи зыршаҳаҭуа ашәҟәы иҭынха аҭар ашҟа инеигар шакәу. Анаҩсан аус зуа амеханизм иабзоураны зыԥсҭазаара иалҵыз ауаҩы ихсаалага аусура ааныркылоит. Ҳтәылаҿы аус зымуа, аха аус зурц зыхәҭоу амеханизм аҟамзаара рхы иадырхәоит џьоукы-џьоукы. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснатәыла ахьчара аминистрра аҟны еихыршьалеит ԥхынгәымзазтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа рылҵшәақәа. Иара убасгьы ҳазҭало амзазы аруаа рҿаԥхьа ишьҭоу ауснагӡатәқәа рзы адҵа ҿыцқәа ықәыргалан. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Ԥхынгәымзазтәи аҽазыҟаҵарақәа реихшьаала аҟаҵара иазкыз аилатәара иалахәын Аԥснатәыла ахьчара аминистр Владимир Ануа, аминистр ихаҭыԥуаа, аусбарҭақәеи архәҭақәеи реиҳабацәа. Ажәахәқәа ҟазҵоз иааркьаҿны иазааҭгылон ҳазҭоу амзазы рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа шынарыгӡаз. Ԥхынгәымзазы Гәылрыԥшь араион Ҵабал ақыҭан Аԥснатәыла ахьчара аминистрреи Урыстәыла абжьбатәи ар рбазеи еицымҩаԥыргеит аҽазыҟаҵарақәа. Урҭ рымҩаԥгашьа дахәаԥшуан Аԥсны Ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа. Иара ҩ-ҳәынҭқаррак рыруаа реимадашьа ахәшьара бзиа аиҭеит. Аԥсны аруаа ари амза иалагӡан убасгьы заа ирзырбаз аплан инақәыршәаны аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргон. Аԥснатәыла ахьчара аминистр Владимир Ануа иҳәеит, ас еиԥш аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара аруаа рзанааҭтә зыҟаҵара ашьҭыхра акры ишацхраауа. Аруаа рҿаԥхьа ҳазҭало амзазы иҟарҵаша азы адҵа ҿыцқәа рыҭан. Аԥшьаша аҽны атәылахьчара аминистрра артиллериатә ар ргәыԥ аҟны ааигәа азырратә маҵзуратә уалԥшьа зхызгаз арԥарцәа рнапаҿы ирыҭан арратә билеҭқәа. Уаанӡа дара ҩымчыбжьа асапиор изанааҭ ала аҽазыҟаҵарақәа ирыхрыжьуан артиллериатә ар ргәыԥ аҟны. Раԥхьаӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абри аинженертә сапиортә курсқәа амҩаԥгаразы адҵа ҟазҵаз аиҳабырра. Жәамш инреиҳаны аамҭа кьаҿк иалагӡаны аҵара мҩаԥызгаз, адырра ҳазҭаз, аҩыза аподполковник Карапетиан, амаиор Ҵәыџьба, алеитенант Гыцба, иара убас иҭабуп ҳәа иаҳҳәар ҳҭахуп арт гәыԥ аиҳабы аҩыза амаиор Ахәба. Иазгәоумҭар залшом адисциплина даара ишыӷәӷәаз, абас еиԥш иҟоу аҵаратә ҽазыҟаҵарақәа имҩаԥгазар ҳҭахуп. Арратә билеҭқәа знапаҿы изырҭаз арезерв ахь иҟоу арԥарцәа ирыдныҳәалеит арбџьармчқәа рштаб хада аиҳаби арратә комиссариатқәа рнапхгаҩцәеи. Дара иазгәарҭеит, арезерв ахь иҟоу рзы ас еиԥш аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара ҳаԥхьаҟагьы ишеиҿкаахо. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. 86 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ, ажурналистцәа реидгыла алахәыла, ауаажәларратә усзуҩ Иури Гамсараҭ-иԥа Ҭориа. Ианакәзаалак тәамҩахә змамыз Иури Гамсараҭ-иԥа активла дрылахәын ҳтәыла акультуратә, ауаажәларратә ԥсҭазаара. Иури Ҭориа аԥсуа жәлар рмилаҭтә хаҿра аиқәырхара даара дазҿлымҳан. Иара ибзоураны акырынтә арҿиаратә гәыԥқәа аҳәаанырцә аԥсуа милаҭтә ҟазара ӡырыргахьан. Даара ахәашьара уадаҩуп Иури Гамсараҭ-иԥа илагала ҳажәлар ркультура арҿиара аус аҟны. Аԥсны Аҳәынҭқарра акультура аминистрра агәалсра дула ирыдышшылоит Иури Гамсараҭ-иԥа Ҭориа иуацәеи иҭынхацәеи. Иван Папаскир ихьӡ зху Аԥсуа милаҭ библиотекаҿы еицырдыруа аԥсуа поет, апрозаик, алитератураҭҵааҩ, акритик, апублицист, ауаажәларратә усзуҩ Борис Алмасхан-иԥа Гәыргәлиа диижьҭеи 85 шықәса аҵра иазкыз ахәылԥаз мҩаԥысит. Уи рхы аладырхәт аиҳабыра рхаҭарнакцәа, ашәҟәыҩҩы иҩызцәа, иуа, иҭынха. Аиԥылара еиҿнакааит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла амилаҭ библиотека ацхыраарала. Ажәоуп изырбго атәыла, ажәа иалшоит уи еиқәнархар, ажәа зҳәаз ирԥхазар гәыла, аԥсы даргылоит иаҭаххар. Анцәа шәҟәаҿгьы иҳәам баша, ажәа шакәҵәҟьоу инцәоу. Ахәылԥаз аҿы Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аиҳабы Вахтанг Аԥҳазоу зымҽхак ҭбааз арҿиаҩы, ауаҩра злаз, зажәа хааз Борис Алмасхан-иԥа Гәыргәлиа ирҿиаратә мҩа дазааҭгылеит. Борис Алмасхан-иԥа изкны ацәажәара имариаӡам, изымариамгьы иара иԥсҭазаара убас еиԥшала иҟан, убас еиԥшала амҽхак ҭбаан, иҵаулан, иҟаиҵоз, инапы злакыз алитература аума, аҭҵаара ус аума, ааӡара ус аҿоума, зехьынџьара аԥхьагылаҩцәа дреиуаны абас иҟаз иакәын. Аҩыза бзиа, аиҳаби аиҵби рацәажәашьа здыруаз, дзыргәамҵыз иааҭырҟьаны изҳәоз, ҩба зламыз, аӷьараҳәа зыжәлар ирылагылаз дреиуан Борис Алмасхан-иԥа. Иара ҟазшьа ҷыдас иман, дарбанзаалак амҩа аниқәшәаз, дхәыҷызаргь, инапы ааиҵыхны аԥсшәа иаҳәара. Борис Алмасхан-иԥеи сареи иааигәаны ҳаибадырит Кәтол аашықәсатәи ашкол ахь ҳанцоз. Володиа Чагәаа ҳәа дынхон. Абна иҟынӡа днацартә ԥыҭк шигыз, сара ишьҭахьҟа саауан, саниба даангылеит. Даангылан аԥсшәа сеиҳәеит, дсацәажәеит анахь-арахь, нас ус иҳәеит: уара, иҳәеит, ҳҩыза ҷкәын Шьалуа Гьаҭиа ажәеинраалақәа уҩуеит ҳәа сеиҳәеит, ииашоума ҳәа. Мамоу, сҳәеит, мап чап сҳәеит, егьит, аха ибз убас ихәшәын, абри аӡыршы уӡаагылар ҳәа, иара ибзала иҳәар уӡаагылон, изакәызаалак убасҟак иԥшӡан, ихаан ибызшәа. Нас ссир гәыбзыӷын, қьаад 20-к ианҵаны икуплетк инеиуаз ажәеинраала сыман, сизаԥхьеит. Борис Гәыргәлиа ажәеинраалақәа рыҩра далагеит ашкол данҭаз. Ибызшәа цқьан, иҩымҭақәа рнылон ажурналқәа «Алашара», «Амцабз», агазеҭқәа «Аԥсны ҟаԥшь», «Аԥсны», «Иҵәаџьаа» уҳәа аҭыжьымҭақәа жәпакы. Ажәеинраалақәеи апоемақәеи 10 инареиҳаны, иара убас ажәабжьқәеи, хыԥхьаӡара рацәала алитератураҭҵааратәи, алитература-критикатәи статиақәеи еидызкыло ашәҟәқәа дравторуп. Агәалашәара аԥсы ҭоуп, Борис Гәыргәлиа есымша ҳгәы дҭоуп, дҳацуп. Аамҭа цацыԥхьаӡа избо салагеит, ашәҟәыҩҩцәа заҟа ҳаиҭымхо, заҟа ахатәра дуӡӡақәа ҳаԥхо. Сықәуп адгьыл сшықәымзаара, иҟоузеи? Аҟазаареи аҟамзаареи зыҟоузеи? Сықәуп адгьыл сшықәымзаара, иҟоузеи? Сыжәлар, сыдгьыл иахызбаара зыҟоузеи? Борис Алмасхан-иԥа ибаҩхатәра наӡаны иахьааԥшыз Аџьынџьтәылатә еибашьраан ауп. Уи аамҭаз ииҩуаз ажәеинраалақәа алабжыш рыхьшын. Журналистк иаҳасаб ала акәзаргьы, Мрагыларатәи афронт аҟны аҭабиа дҭатәаны аибашьцәа рҭоурых иҩуан, ргәы шьҭихуан. Излаауаз ала Гәдоуҭаҟа ишьҭуан астатиақәа. Борис Гәыргәлиа иҷкәын Абзагә иԥсадгьыл ихы ақәиҵеит. Ари аҩыза ацәыӡ ду зауз аб иабаиԥшаауаз абриаҟара агәышьҭыхгатә ажәақәа ҳәа дџьаршьон дзыҿцәажәоз аибашьцәа. Борис Алмасхан-иԥа Гәыргәлиа, нас уи иҵара, иуаҩра, иажәеинраалақәа, иажәабжьқәа, уи зегь шәара изҳәо шәыҟоуп. Сара Аԥсны ахьчаҩ иеиԥш аибашьраан даараӡа абри џьаԥҳанык шаҳҭахыз еиԥш, нас, ашәақь шаҳҭахыз еиԥш, ҳара иаҳҭахын иҳацәажәоз, иҳабжьоз ауаҩы. Борис Алмысхан-иԥа шьыбжьык ахь ҩынтә дымнеир иуӡомызт, уи ҳахын абри Дельфин ҳәа иахьашьҭаз агәыԥ аҿ. Аха убри еиԥш Џьгьарда ахьтәазгьы днеиуан, убас Ахауа ахьтәаз днеиуан, драбжьон. Ахәылԥаз иалахәын Борис Гәыргәлиа имаҭацәа, иажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Сара сбызшәала ицәажәоит сыдгьыл, нас ишԥа? Сара сбызшәала игәжәажәоит сымшын ацәқәырԥа. Сара сбызшәала ицәажәом миллионҩыла ауаа. Сыдгьыл уԥса, сыԥҳа ԥшӡа, сызхыргәаауа есымша, адгьыл ақәра знымԥшӡаз, анцәа ишаз сынцәахша. Борис Алмасхан-иԥа Гәыргәлиа иахьа ижәлар дрылагыламзаргьы, уи иажәа хьыршәыгқәа, ипроза, ихәыцрақәа есымша иҳацзаауеит. Са сабацәа иит абри адгьылаҿ, уи егьахҭнырҵеит рыԥсы, урҭ рыбаҩқәа бӷоуп абри адгьылаҿ, урҭ рыблақәа блоуп иара азы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарратә усбарҭа Аԥсны афымца ахылаԥшраҿы имҩаԥысит Валериан Қьымсыс-иԥа Герхелиа игәаларшәара иазкыз ахәылԥаз. Уи иалахәын иара ибзиан дыздыруаз, аус ицызуаз, иҩызцәа, иколлегацәа, иҭынхацәа. Валериан Қьымсыс-иԥа Аԥсны еицырдыруаз анџьныр-енергетик иакәын. Афымца нхамҩақәеи афымца еихшарҭатә усбарҭақәеи кыр шықәсала аџьабаа рацәа рыдибалахьан. Амеханика-економикатә документқәа, аԥшьгарақәа, аинструкциақәа ишахәҭоу ашәҟәыла реиқәыршәараҿы адырра ҳаракы ааирԥшуан, уадаҩрак аԥхьа ихы лаирҟәуамызт. 1998 шықәса рзы аминистрцәа рсовет ақәҵарала аусура далагоит Аԥсны Автономтә Республика аҳәынҭқарратә фымца ахылаԥшра аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс. 20 шықәса инареиҳаны ари аусбарҭаҿы аус иуеит. Иааԥсарагьы рацәоуп атәыла афымца ахылаԥшра арҿиараҿы. Апроект ҟазҵо апроект агәаҭара џьаргьы идыруеит. Иагыз абырҵкал икылыхны абас ишахәҭоу еиԥш, ҵакы аҭаны, иҳәоуқәа еиқәыршәаны, атехническая терминологиа акырзаҵәык еиламгаӡакәа, абас ала ишахәҭаз еиԥш адокументқәа рышьҭаҵара идыруан иара. Иарбан усзаалакгьы наплакык ахьыҟоу, уи азанааҭ здыруа иазыманшәалоу, иназыгӡо даныҟалалакгьы, уи азанааҭ аҟны аиқәшәара иуеит, ашьақәгылара иуеит, аманшәалара иуеит. Убас иазыҟаҵаз Валери Кьамсыс-иԥа иакәын абри афымца амч ахархәара, аус адулара. Хықәкык аиҳабыра азызуа ара жәларыкгьы аҵанакуеит аус зуа. Арҭгьы рызнеишьа аҭахуп, арҭгьы рацәажәара аҭахуп, амҩақәҵара аҭахуп. Абарҭ зегьы илшон Валери Кьамсыс-иԥа. Аӡәгьы игәы нимырхацызт ахааназы ԥсҭазаараҟынгьы. Ауаҩы изада, ауаҩы қьиа, ауаҩы иаша ԥсыцқьала инхоз ҳәа ззырҳәоз ауаҩы дуӡӡа иакәын. Аминистрцәа реилазаара адҵа ҟаҵарала, акәырбанныҳәа инамаданы ԥхынгәымза 31 ахәаша ҳтәылаҿы аԥсшьара мшны ирылаҳәоуп. Ари аҩыза аӡбамҭа аднакылеит аминистрцәа реилазаара 2020 шықәсазтәи ааглыхратә мзар инақәыршәаны. Нанҳәа мза 4 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы иқәгылоит Кандид Ҭарба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә жәлар рыкәашаратә ансамбль «Кавказ». 1994 шықәса рзы ансамбль еиҿикааит Аԥсны жәлар рартист Арвело Ҭарба. Уи раԥхьатәи аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысит нанҳәа мза 4 рзы. Уи азоуп уажәы аконцерт ари арыцхә азы изымҩаԥыргогьы. Апрограммаҿы иҟоуп Кавказ ажәларқәа рыкәашарақәа. Ихыркәшоуп аԥқьаҭ ду азы Аԥсны афырхаҵа, раԥхьатәи аԥқьаҭ ду афедерациа хада Салыбеи Арӡынба игәалашәара иазкыз атурнир. Ари аиндаҭлара иаман жәларбжьаратәи астатус, аха апандемиа иахҟьаны сынтәа Аԥснынтәи аспортсменцәа заҵәык роуп уи зхы алазырхәыз. Аицлабра еиҿкаан афырхаҵа Арзамеҭ Ҭарба ихьӡ зху аԥқьаҭ асырҭатә спорт школ аҿы. Ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа мҩаԥысуеит есышықәса. Атурнир хацыркын Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзын аилаки аԥқьаҭ ду азы афедерациеи рнапхгарала. Иахьа иҳаркәшоит ареспубликантә турнир афырхаҵа Арӡынба Салыбеи Зосим-иԥа ихьӡ зху атурнир. Абри атурнир жәлар рыбжьара ртурнир ҳәа иԥхьаӡам. Иахьа ус иҟалеит, атурнир ареспубликантә ҳәа атурнир иахьӡаҳтәит. Ахәыҷқәа даара рхы бзианы иаҳдырбеит, асыҩцәа рызегьы аспорт аганахьала иҟоу абзиарақәа аԥхьа ицо абас иҟало ҳазегьы иаҳҭахуп. Мчыбжьык имҩаԥысуаз аиндаҭларақәа иарныԥшуан акырӡа иԥшӡоу, еиҳа интерес зҵоу ари аспорт хкы Аԥсны аӡәырҩы азҿлымҳара шарҭо. Афиналтә еиԥыларақәа рҿы аспортсменцәа иаадырԥшит атехника бзиеи еиҳа аиааира агаразы агәаҳәара дуи. Актәи аҭыԥ рҽаԥсартәит Асҭамыр Кациа, Леон Кациа, Наала Траис, Татиана Магикиан, Мила Гәымԥҳа, Александр Ешба, Родион Беиа, Милана Шангиаԥҳа, Софа Ҳагәмааԥҳа. Сара ԥшьышықәса атеннис ахь сныҟәоит. Актәи, аҩбатәигьы аҭыԥ соуит, насгьы даараӡа иҭабуп идуӡӡаны сҳәар сҭахуп ҳатренер Елизабет Кәыциа. Сара Траис Алла сыхәмаруан, даараӡа лымч дууп, аха сара схәыцны сыхәмаруан, уи азоуп саиааиз. Аԥхьахә ҭыԥқәа ҳазгаз аспортсменцәа зегьы ранашьан аҳаҭыр шәҟәқәеи амедалқәеи ахраҿақәеи. Иара убас атурнир згәаларшәара иазкыз Салбеи Арӡынба иҭаацәа, зегь реиҳа иқәыԥшыз алахәылаҩ ианаршьеит аԥаратә ҳамҭа. Аԥхьахә згаз рыдагьы Аԥсны аҿареи аспорти рзы аилак анапхгаҩы ихатә харџьала иҟаиҵаз аҳамҭақәа рыҭан атурнир алахәылацәа зегьы. Аслан Џьопуа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа аҳауа хьанҭахоит, еиҳа ишоурахоит. Уахынлазы 37, ҽынла 37, 32 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.